King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting mayna kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. Familia. Sikat Almario family, Alain and Minnie Lakindanum, Roy and Remy Between, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Aiza Suarez, Francisco Domingo Jr., Lourdes Ocampo, Bobet and Lenny Cruz, Manuel, Epifania, Doc Mike, Eliza, Mandrick, Marvin, Cherry, Micaela, Erica Liangco, Juanito, Jaime, John John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita, Ryan, Mau, Victor, Vency, David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Eric Deutsch, Santiago Joey Danan, Melody and Mike Mendoza, Joe Nerio, Michelle and Prince Tamondong, Santiago family, Pangan family, Paharin family, Jose and Juliet Rivera, Joel and Ann Hinco, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Ami Sikat, Rodolfo Cuenco, Cuenco Borlangan family, Piches Ocampo, Pineda Kapati family, Maxima Mendoza, Rick and Crescencia Cuenco, Cons and Concon David, Loida Malig, Rosita Romero, Agu and Celi Roque, Erlinda Sanchez, Vicente and Adoracion Nulud, Eduardo and Rosario Gilas, Amelia, Francis, Pearly and Denden Lopez, Liza Tapawan, Jose and Lucy David, Laverne, Maureen, Claire, Lelen Tamundong, Arnie, Connie, Ella Ducut, Maureen, Claire, Grace, Gabriel, David, Brian, Joyce, Quincy, Elizabeth, Eduardo and Bella Parico, Jay and Narzen Sampang, Tita Gozum, Jay, Caitlin, Yuri, Kurt Medina, PJ and Leah Lance Lloyd, Jade, Jayla, Jesiah Polintan, Leo and Ruth Manlutak, Franz and Juliet Panganiban, Jose and Agnes Mendoza, Fidel and Puring Mendoza, Lolita Nagayo, Francis and Marlene Nagayo, James Kevin Nagayo, Michelle and Alden Sigua, Alice and Noel Sigua, Mon and May Tingson, Shanika and Rance Steven, Juanito and Aurora Sunglao, Emiliano and Fe Tingson, Benedict and Ann Sahagun, Maxi and Brent Gilbert, Len Gaza, Lay Angelo, Belia Ireneo Canlas, Consolacion David, Elena Lourdes Soriano. Para king makapasubaling kayaduanan di Paul Wadman, Boyet Roderick and Rexen David, Jason and JR Chua, Pablo and Reynalda Giao, Cons and Blesa Pimuar, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Marita and Lito Paule, John Alfred Kayanan, Mary Joy Punsalan, April and Alfredo Kayanan Jr., Mark, Jenny, Sky, Roselyn May, JJ and Charmaine Betwin, Marvin Sharon, Arcel and Shangri-La Gilas, Jen Castro, Minerva Bisda, Concepcion and Charmaine and Carissa Marie Bisda, Cecilia Cruz, Johnson Paul and Paul Patrick Pasion, Leo and Belsi Charing, Irene Cruz, Carlin Cruz, Precious Ann Santiago, Marcelina Santos, Diomar, Adrin Paul, Ivy, Ashley, Jinro Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle and Justin Hinco, Martin and Jem Palo, Nel, Arlene and Ferdinuki, George and Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph, Mary Hazel and Ethan Valentino, Joseph, Emilu and EJ Di Giacomo, Mike, Melody Gabriel and Micaela Yang, Pauline Santos, Arnie Nicdao, Ched Alfonso, Jocelyn Heroso, Luigi Manyalak, Albert Sazon Jr., Crizar Culala, Sian Agabao, Ezekiel Garcia, Jomar Rivera, Arnold and John Sales, Lutgarda and Virginia Sanchez, Hibet Sales, Eliza Dizon, Regina Ocampo, Diane Santiago, Cyril Payumo, Rhea Lapira, Jonah Kayanan, Klang Manlutak, Daniel Manlutak, Jillian Rodriguez, Aliana Kayanan, Anika Kayanan, Neolin Ocampo, Susing and Meli Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Ruel Bautista Jr., JR and Richelle Soriano, Ministry of Altar Servers. Para king malaguang kapaldanan di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, George Hinco, Bonifacio Malik, Tom Laksamana, Ernesto Mendoza, Francis Kiambao, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Florencio Lozano, Lota Salenga, Estrelita Soriano, Priscilla Aguilar, Kate Villa, Orit Ofstain, Jordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Clarita Nuki, Santiago Tayag, Richie Rivera, Joseph Gozum, Henedina Bituin, Beata Canonero, Benedita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Ines Gozum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Sita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Telma Rodriguez, Joseph Ferrer, Jesus and Yoli Tayag, Rosa Quinto, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Curing Enriquez, Iluminada Bautista, Ricky Ulusung, Froilan Domingo, Feliciano Castro Jr., Cristel Ayala Alvero, Raymond Cabala, Epifania Liangco, Cristina David, Melchor Reynaldo, Jaime John John David, Joe Nerio, Angelina Victor, Myra Martin Tantenco, Emelita Lenon, Marcel Cuenco, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Elfleda Manipur, Justin Francisco, Merly de la Cruz, Lilia Caneco, Romeo and Nenita Cruz, Alma and Iling Tuaño, Rosana Angeles, Juvie Rose Sarmiento, Tita Gozum, Einstein, Ida, Rogel, Carol, Irene, Guillerma Sason, Maria Socorro Salonga, Robert and Maricel Espiritu, Felisa, Hermie, Carlo, Dominic, Guillerma Sason, Maria Socorro Salonga, Roland Aquino, Elmer and Leticia Quinino, Remios Gozum, Paulita Golapa, Bienvenida Ocampo, Severa Rivera, Maria Teresa Catacutan, Marcelino Catacutan, Mary Frances, JB and Penelope Tangcueco, Elmer and Maria Ana Vivas, Angel Danan. Para king kapayapan ding kaladua di Eustaquio, Elena Severino, Rebecca Clemente Sabina, Guillermo Edilberto Belen, Gregorio Francisco Mariano, Tito Lourdes Bernardo, Hayden Leonila Heidi, Among Jess Mariano, Lourdes, Christian, Miguel, Maria Juliana, Among Damaso Hinco, Mariano Escolatica Jesus, Emerenciana Jose Apolonia, Pablo Maria Roberto, Nemerato Benedito Maria, Salvador Josefa Fernando, Alfredo Rosalina Renz, Ben Pedro Paula, Rico Pining Angelina, Benita Pacifico Alice, Jerry Ray Elena, Ruben Senior Raymundo, Maxima Francisco Senior, Primo Crisata Roxanne, Rafi Randy Charlie, Fernando Francisco Senior, Ignacio Carlos Feliciano Senior, Modesta Erlinda Raul, Ising Julian Oscar, Nicole Carol Ben, Lina, Jerry, Hilbert, Boy, Let Domingo, Rolando Avelino, Pulumenia Mirna Pablo, Dioscoro Marcelino Rosario, Miguel Pasencia Eni, Jan King Corazon, Jerry Cora Nuring, Pido Ronnie Jesse, Humbilina Among Popong Dominga, Pedro Catalina Milagros, Ernesto Berta Marivic, Gregorio Magdalena Mylin, Zoilo Catalina George, Benedicto Arsenio Maria, Abel Senior and Junior, Rosita Noel Filmer Rita, Edgar Claire Frances, Clarita Ernesto Alfonso, Angel Amparo Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medala, Hamilcar, Rene, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Valenciana, Roberto, Belen, Cristeta, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Jonathan, Jose, Zenaida, Alfredo, Aurora, Carlos, Salome, Gertrudes, Rodrigo, Rogi, Felicitas, Maria, Aurora, Lolita, Maring, Francine, Angelita, Ignacio, Basilio, Juana, Pasencia, Arsenio, Benjamin, Jennifer, Maximo, Raymunda, Basilio, Escolastica, Michael, Noel, Among Pablo Diaz, Romeo, Daniel, Santiago, Nunelon, Lucia, Romeo, Martin, Dominica, Jeronimo, Pablo, Victor, Melquiades, Belen, Benicio, Corazon, Elio, Simon, Eustaquio, Felicitas, Catalino, Lydia, Prudencio, Salvador, Carmelita, Lorenzo, Angela, Victor, Sixto, Carmen, Isabel, Elena, Magdalena, Calderia, Jose, Ramon, Ricafort Junior, Arturo de la Cruz, Numeriano, Alberin, Mensing, Santiago, Charlie, Ocampo, Arsenio, Hermihildo, Jacinta, Leonora, Amelia, Fermin, Angel, Alodia, Milagros, Dolores, Edna, Garcia, Lizel, Danan, Maria, Yuzon, Jose, Remedios, Edon, Alberto, Josephine, Teresita, Marita Mañalac, Santiago Mañalac, at ding sablang madla king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka pa karela. Talakad ta pu. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, kaniti pung kafiesta na ning kabanal-banalan a pusu nang Jesus, anyaduan tamu king malugud a Dios ing pakaluluan na katamu sana at saupan na katamu kaniting pandemya at arianan na iting coronavirus busal tamu. Dinan nong kapasngawan ding sablang masakit at kapayapan ding sablang magkakasakit pauli na niting miras a sakit kekatamu. Tahimik ta pu saguling manalangin king sagradung pusu nang Jesus, ing pakaluluan na katamu sana at iligtas na na katamu kaniting coronavirus. Ginung Jesus, babangun mu kami king bieng alang angga, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, patawaran mo ring kekaming kasalanan, Cristo, pakalulu. Cristo, pakalulu. Ginung Jesus, pakanan mu kami king kekang katawan at daya, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, magtamasa kami karing kalam ning lugud a tinggap mung sisibul king pusu nang Jesus a kekang Anak. Ibuklat mu sa ring pusu mi, ban makapakirake kami king kayang bie, at isundu mu ke sanang panuanan king kayang lugud. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Hosea. Liguran ke ing Israel kanitang anak ya pang malati, at manibat king Ehipto, Inaus ku neng anak ku. Makanyan man, aku ing tinuru king Israel, ban mabiasa yang lumakad. Kimunan ke karing kakung takde, makanyan man, e ra pepakundanganan ing ingat a depat ku karela. Linapit ku la kanaku king mitmung lugud at pakamal. Kinua ku la at linapit king salu ku, dinuku ku ban pakanan ku la. E na ipaintulut ning pusu ku iti, tutung masapsap ing lugud ku keka. E ra ka parusan king mua ku, e ku ne miyuman sintingan pa ing Israel. Uling aku Dios ku at e ku tau. Aku ing banal, atyu ku libutad yu. E ra kayu datangan king mua ku. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Mipnung tulas at lukayu karing sipul ning kaligtasan. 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 Ing Dios ya ing talapagligtas ku, ya ing kakung panaligan at ala na kung pitakutan pa. Dirinan na kung upaya at sikanan, ya ing kanakung kaligtasan. Nung makananung makaibie tula ing danum king mau, makanyan lang tumula ring memalen ning Dios, potang iligtas na la. Mipnung tulas at lukayu karing sipul ning kaligtasan. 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 Pasalamat ko king Ginu, maus ko king keyang lagyu. Ibalita yu karing sablang bansa ing depat na, ipamalita yu ban miparangalan lagyu na. Mipnung tulas at lukayu karing sipul ning kaligtasan. king Ginu, uli ning mangayap a depat na. Pabustan yung iting balita miras karing sablang bansa. Pabustan ya ing balang metung king Zion, kulisak ya at dalit. Uling marangal ya ing banal nang Dios ning Israel, at manuknangan ya busal ding keyang memalen. Mipnung tula, saklu kayu, karing sibul ning kaligtasan. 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 Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Aku ing pekamababang diling uri karing pinili ning Dios. Makanyan man, pigkalub na ning Dios kanaku ing obrang iti, ing ipanaral ku karing pagano ing mayap a balita tungkul king alang angga nang kanwanan a malyaring atagpuan kang Kristo, at ipalino ing sablang bage nung makananu nang depatan ning Dios ing lihim nang kapagnasan. Maluat na namu ring nilihim iti ning Dios a miglalang king sablang bage, bang king kapamilatan ning Iglesia, mipakilala ngeni karing pamuntuk at karing kayupayan karing banua, ing alang anggang kabiasnan ning Dios a mipabalu king miyayaliwa nang aske. Makayagpang iti king alang angga nang parasan a keya namang tiparan kang Kristo Jesus a kekatamung Ginu. Uli na ning pangayagum tamu at pamanalig keya, timawa tamu't panatag a lub makalapit king Dios. Uli na niting sangkan, sisiklod ku arapan ning Ibpa, a panibatan ning lagyung Ibpa king balang pamilya king banua at yatu. Ipanalangin ku keya, agpang king maragul nang kalam, king pasiknangan ning bie yung espiritual, king kapamilatan ning keyang Espiritu. Manuknangan ya i Kristo karing kekayung pusu, king kapamilatan ning kekayung pamanalig keya, bang king pamagyamut yu at pamanalumpakan king matibe lugud, malyari yung aintindian, kambe da ring pinili ning Dios, nung nu anti degulan ing lugud nang Kristo. At akilala yu la sana ing lugud a e abut ipamasala ning kaisipan, bang mikatmuan kayung lubus king sablang ganap a atyu king Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Liguran na katang minuna ning Dios at tinubud ne ing keyang Anak, bang manatbus king kasalanan tamu. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Aldo na kanita ning pamagsadya, ban e la manatili king krus ding bangke king aldo ning Sabat, inyawad da ring Judio kang Pilato king paklen da na la puad ding mipaku king krus. Anya dinatang la ring sundalus at pikli da ra puad detang aduang kayagnan nang mipakung Jesus. Dapot anyang linapit la kang Jesus, e re pikli ding puad na, uling ikit dang mete ne. Dapot tindus ne katalindikingan ning metung karing sundalus, at biglang linwal ing daya ampon danum. Ing menakit kaniti ya ing patutu, tutu ing sasabian na, at balu na king katutuan ing sasabian na, ban maniwala kayu. Mepalyari iti ban matupad ing sasabian na ning kasulatan, metung man karing butul na alang mapakli. At sasabian na naman ning aliwang kasulatan, tangalan de ring tau itang tindus na. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Kasuelu ku pung manakit kekayu ngeni, balamu mas dakal la ring anak kayabe tamu kaniting kafiesta na ning Sagradung Pusu ning Ginu. Matula ku pu, uling anak lang atyu keni, kabang ining kafiestan pagmasusyan tamu, matua neng fiesta ini. Obat atin tang Sagradung Pusu nang Jesus? Obat pagmasusyan taya ing kafiesta na ning kabanal-banalan a pusu nang Jesus? Maniwala ku pu, e mu kekatamung Pinoy, anggang karing Judio siguru, istung sinabi dang puso, at ne karagul kabaldugan. Potang gugulisak tamung puso, potang mamialung la ring basketball team tamu, buri nang sabian, ini ing mag-inspire kekatamu, ini ing misasanmetung kekatamu, ini ing mitutulak kekatamu ban gawan itang imposible, at misasanmetung tamu anting metung a bansa. Makanyan ya naman potang sabian tamung kabanal-banalan a pusu nang Jesus. Ing amanuan tamu, i Jesus yang babie inspirasyun kekatamu, yang mitutulak kekatamu ban daptan ing mayap king bie tamu, ban gawang matulid king bie tamu, yang peka espiritu tamu, yang mitutulak kekatamu ban gawan ing dapat tang gawan anting tune Kristiano. Pusu ing mitutulak kekatamu. Pwede tamung mie alang gamat. Menakit ko sigurung taung alang gamat. Pwede ta rin mie alang bitis. Lawen yu ring diabetes at diabetic. Halos meputut na la bitis. Pwede tang mieng metung mung batu, mandar ya pa ing katawan tamu. Pwede tang mieng alang mata or alang balugbug, pwede. Pwede tang mieng alang utak. Uwinda mu pin, mulala ta kanita at talagang ala tang balu nung mabibie tang alang utak. Pwede tamu rin mieng alang pusu. Manhid ta kanita at alang pakiramdam. Pero mabibie tamu king agyag na ning Ginu tang Jesucristo, kapamilatan na ning pusu tamu. Ing pusu yang babie-bie kekatamu. Atin kung babasan metung libru nanding abak. Aliwa ya sasabian tungkul keng lugud. Ngana, dapat tangalan me pa ing metung a tau, lawen me pang banayad at malalam at mitmung kabaldugan. Kaybat meng tengalan, kanita me pa mu aintindian. Potang aintindian mu ne, kanita me pa umpisang lingapan. At potang lilingapan mu ne, kanita me pa pwedeng sopan. At kaybat meng asopan, kanita me pa mu pwedeng tune luguran, at kanita ka pa pwedeng iligtas me ing kaluguran mu, at iligtas mya naman ing sarili mu. Ing problema neng kai, magumpisa tayang susopan ing metung a tau. Kalupa na ning pantry. Istung makanyan ing sistema, sumawa tamu at magal. Ing sistema neng kai, kadtan ya lilingapan ing metung a tau. Potang makanyan, siguradu ku, e ka lumuat. Neng kai, umpisan taya pang liligtas ing metung a tau. Kutnan me, miligtas na ka? Tinggap me i Kristo anting kekang talapagligtas? Mali ita. Ing mumunang hakbang, ngana nitang libru, dapat tangalan me pa ing metung a tau. Tangalan ya ing metung at metung. Lon yang banayad, malalam, mitmung pamanintindi ing metung a tau. At kaybat meng tengalan, kanita mu pa mu aintindian ing resu-resu. Kanita mu pa mu akit, obat makanyan at ali makanini, obat makanyan ya at ali makanini. At potang aintindian me ing metung a tau, kanita me pa umpisang lilingapan. At potang lilingapan mu ne, kanita me pwedeng umpisan sopan. Kasi ikit mu ne, aintindian mu ne, lilingapan mu ne, and then, natural, sopan mu ne ketang akakit na. At potang susopan me, kanita ka pa pwedeng iligtas me, at iligtas me ing sarili mu, at tune meng luguran ing taung ita. Maski pu nyang magobra ku king Tagaytay, king seminaryo karin, parati dang sasabian kekami, ing mumunang hakbang parati, take a long, loving look at the person you are relating with. E me tambing luluguran, e me tambing aintindian, ali, ali. Ay, Saguli mu, mababo mu kanita ing lugud mu. E ka tambing maghusga, e me tambing isipanan, e ka tambing bukan, ali, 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 ali. Tukunan ka pa, and take a long, loving look at one another. Kaybat meng talagang linawe, susunud na, kanita me aintindian, kanita me suyuan, kanita me sopan, at kanita me aluguran, at kaybat kanita me aligtas pati ing sarili mu. Anya pu kening ebanghelyu, itang tauling bahagi, balu ta la retang sundalus, tinundus keng katalindikanan ning Ginu. Inispir de ing Ginu kening lele, siguru mituran ya pati pusu. Menabu, danum ampon daya, ibat keng katawan nang maluat nang makabitin keng krus. Pero ini makapagtaka, itang tauling bahagi ning ebanghelyu. Tangalan de ring tau ining tinandus da. E ku balu nang milyari ketang sundalung menandus keng Ginu. Pero maniwala ku, atin pamagbayung milyari keng pusu na, kaybat neng linawe ing Ginu tang Jesucristong tinandus ne. Tengalan ne, he took a long, loving look at Jesus. And from there, the rest would easily follow. Ini pu ing paganakanan ning fiesta ning Sagradong Pusu nang Jesus kekatamu. E ta tambing mimisip, e ta tambing maghusga, e ta tambing darapat mayap, e ta tambing lulugud. Ali, ay, nung ali, aus ta kanita, puppy love. Sintang mepuput, ngara kanita. Saguli mumusbung ya, saguli mate ya. Balu da reng anak ini. Potang e ne manyupilyu, e mu ne kaluguran. Makanyan. Ali. Lawen me pa mu. Take a long, loving look at one another. Amen. Ipasyag taya ngening kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku Dios a mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Pakamalan kung kapatad, manalangin tamu king Ibpa ning pakalulu at king Dios ning sablang pamamatula, a mibuklat para kekatamu king pusu nang Jesus, karing alang anggang pibandian ning lugud. Nga tamung sumabi keya, Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Ulitan taya. Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Para king banal a Ibpa, para karing obispo at ding sablang pastul ding kaladua, masigasig la sanang magobra para king pagarian ning Dios keti king yatu, kambe ning maragul a lugud at lubusan a pamagtagulaling, ipanalangin ta king Ginu. Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Para karing sablang pari at para karing sablang relihiyoso, inkonsagra ra sana ing kabilugan dang bie king sagradung pusu nang Jesus, ing sentro ning divinung lugud a mikatawan tau, ipanalangin ta king Ginu. Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Para karing kekatamung pamilya, ban ding sabla rang galame, akwa rang atalus ing lugud nang Jesus king balang metung karela, at mibie-bie la king tune lugud at pamanintindi king metung at metung, ipanalangin ta king Ginu. Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Para kekatamu ngang makatipun keti king lugud nang Jesus, ba tamung akamtan ing tetagan sumisi karing kekatamung kasalanan, at aking lugud ban gawang kapamayaran para karing palpikasala, ipanalangin ta king Ginu. Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Panalangin tala pu ring kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Bong ampo i Rose Gozum, Gordon at Lucy Reynolds, para pu karing kapatad tamung mag-birthday, Dan Carlo Evangelista, Jeffrey Sazon, Doktora Diana Nulud, Martin Lim Jr., Johan Calixto, Cor and Ashley Sunglao, Josephine Canlas, Rosalina de la Cruz, Rosalina Kayanan, Reynaldo Nulud, Socorro Quiros, Jonathan Sanchez, Richard Darren de Dios, Jun Carlo Joseco, Marvin Sharon, at para pu karing intensyon nang Josefina Ricafort, Lita Bondoc, Consuelo Mendoza, at para karing special intention da Rejoy at Shen Shen, i Joy Espino, ampo i Shen Shen Serrano, at para king kapayapan nang Juan Ferrer, at para karing panalangin da ring apostolado ning panalangin at ning Children of Mary Immaculate, at para kekatamu ngan pu, tahimik tala ngening idaun king Dios. O Ibpa ming atsu banua, sinugat mi ya ing pusu nang Jesus a kekang Anak, dapot pagdala na keng kapapatawaran at grasya. Saupan mu kaming patutu king pasalamat ming lugud at gawang kapamayaran para karing kekaming kasalanan. Kapamilatan na naman ning pusu nang Jesus, Anak mu at Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, lawen me ing pusu nang Kristong kekang Anak, a mitmung lugud para kekami ngan. King uli ning kayang lugud, tanggapan mu iting Eukaristia, at patawaran mu la ring kekaming kasalanan, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, O Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing lugud nang dakila ya ing meging dalan para idaun na ing kayang sarili alang-alang king kaligtasan mi. Inya mitas yang makapaku king krus. Uli na nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya, at ngami ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Banal a Espiritu, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti, ikayu ngan, at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryu ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding pakakalulu at ding masakit. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Datang kekami ing kayarian mu, keti king yatu at king banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you po. Peace be with you. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Buri ku mu pung paganaka, bukas pung alas 6 ning abak, atin tamung misa para naman king kafiesta na ning Imakuladang Pusu ning Birhen Maria. Bukas pu, Sabadu, alas 6 ning abak, ing misa tamu para king Birhen. Buri tala mu naman pung pasalamatan ding e gana-ganang sinaup, minambag, mig-offer, ginayak kening altar para kaniting matagumpe nang kafiestan ning Sagradong Pusu nang Jesus. Agaganaka ke pu i Dantelu, nang gangalayu keti, ya pung puwersang mitutulak ban gampanan ya iting Triduum at kafiesta nang Sagradong Pusung Jesus. So, dakal a dakal salamat pu karela, dat ding apostolado ning panalangin, ampo ring Children of Mary Immaculate. At kekayu ngan pu siyempreng sisimba keti. Ita mu pu, dakal pu salamat, talakad ta ngeni para king tauling panalangin. At para pu king metung tamu mung intensyon na mayari na sana iting COVID-19, busal tamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Sagradong Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good evening pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung laga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal, ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.